Horasma dihita saluhutna. Dihamuna manami nanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di minggu ta sadarion adorang so tamasuhi ulaun parmingguon. Hobar tu program ni Huriatta di tahun 2024 dalam rangka mendukung Pesta Gotilon tahun 2024. Patopota masa darion penampilan kreativitas Nabi Nuaton ni amanami nanami parhalado nasian sektor Betania. Sialani i dihamuna amanami nanami saluhna boima tapai hutihut jala talehon dukungan tunasida melalui penampilan na pinatupan ni parhalado sian sektor Betania. Dohonom matuhita ke Jakarta naik kereta, berhenti sebentar di Cimanggis. Kita sambut parhalado Betania, bolehlah disawer dengan senyum manis. Pinasahama partikian tu parhalado sektor Betania.
Olan hona mana mangapusi roha Tuhan asih roha
Maulia tema dihita saluhna kamanami nanami naung pasidohot mendukung kesuksesan di pesta gotilon di tahunon maulate dong di pasahat huriatta tu parhalado nasian sektor Betania tu hatama na masu sudiaka naung tapasahat agiat manupak naulina denggani tutong-atongan ni huriatta nuaing masuhata macara parminggon tapahohong marohata martangyang mahita di bagasan rohata ganup martangyang mahita. Amin. Marede mahita sian buku ide nomor 110 onom ayat sada rodi ayat tulu. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar ni toddi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tuhita. Gabe hati goran dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Sailehom matuhami roha na tugu nabadia. Pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaw na denggan. Sailehon dame tuhami asa sonang hami mangulu di bagasan pangodingim. Say marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Say ramoti jala pargogoy mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita. Tangihok kamu ma patik ni debata di minggu tasadarion. Imana tersurat di buku Pesalmen bidu 27 ayat 4. Ai nang pemerdala nau di rura linggoman ni hamatean. Dang huhabiari parmaraan. Ai hodo madongan yau tukotmu doho batahim mangapuliau. Ido sahakna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Mari demahita.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon ro tujulo ni habang sahabat yaumi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot-jot huarsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahinan nami naroay. Dang huhaholongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubahek kami. Dibaheni tamado rimasammu, jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alay nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahor rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat terimas jala para si roha godang, dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibalosson tu hita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha ni Jahoba diakka nama kabiari ibana. Hasangapom ma di debatana digijang. Amin. Mari demahita. Tangihok kamu mahatani debata turpuk epistel diari minggon tersurat di buku pesalmen bidu 34 ayat 10 rodi ayat 20. Sai manatap do matani Jahoba tu akka partigor jala pinggolna tu angguk nasida. Mangangguhi do akka partigor gabe ditangiho Jahoba do jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sudena. Lanpe parniahapan ni partigor alai dipalua Jahoba do ibana sian sudenai. Sai hamate honon ni parjahat do hajahaton jala sai marutang do sogot akan nama kosom partigor. Ido sahatna mertua do akan atau mangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Mari demahita.
taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, nato mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianto di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tu hatta natu maon na bernit di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tupanuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo nasohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasisaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak naong mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Tabigema kor na binuaton ni penguan ina Kamis, los diuduti man namuse tu penguan ama Jericho.
Tabi gema titing namasa dohot si pamasaon di huriatta di bagasan nasa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita salehutna. Tapeti hutma tikting nama ragam di Minggu 25 Agustus 2024. Naparjolo guarane Minggu. Guarane Minggu tas sadarion 5 minggu pasapulu toluhon dung Trinitatis lapatana hasi tolu sadaon ni debata. Topik minggu tugu di bagasan Tuhani. 2. Kelompok kortu parminggon tanggal 1 September 2024. Pitu tolupulu uip ama huriyah ina Kamis NHKBP. 10 uip ama Jeriko ina Deborah ina Hanna. 17 uip remaja. Tolu ibadah minggu pukul pitu tolu puluh wib. Ibadah minggu pukul pitu tolu wib di tanggal 1 September 2024 nanaingro kita memakai bahasa Indonesia. Opat pertanyaan sektor. Hari Senin tanggal 20 Agustus Kanaan keluarga T Silaban Boru Manulang Depok Timur. Selasa 27 Agustus 2024 Korintus Masohot. Judia keluarga Nyonya R Silaban Boru Siahaan Jalan Delima Komplek Angkatan Darat. Efesus Desiregar Borussia Turi Jalan Raya Pekapuran. Galatia keluarga Nyonya Sintua M Banjarnahor Boru Manulang Jalan Tunas Karsa 2 Sukamaju Baru. Filipi keluarga H Ambarita Boru Sidabutar Kampung Tipar. Rabu tanggal 20 Agustus 2024 Sion keluarga Niko Pane Dian Pamila Nur Jalan Bakti Abri. Betania keluarga Nyonya Parhusip Boru Luban Raja Aula Gereja. Roma keluarga Nyonya S Purba Boru Pasaribu Jalan Bungur nomor 56 RT 03 RW 2 Sukatani. Nasaret keluarga D Simanjuntak Boru Simanjorang Gang Rasam. Kolose keluarga U Pasaribu Boru Gultom Gang Masjid. Bethlehem keluarga M Siringo-ringo Boru Manalu Jati Jajar Sada RT 03 RW 04 nomor 20. 5. Penampilan kreativitas dalam rangka pesta Gotilon. Di Mingguta Sadarion di kebaktian pukul pitu tolu puluh wib ima sikola minggu sian sektor Kanaan. Di pukul 10 wib ima parhalado sian sektor Betania. Jala di minggu nanaingro di ibadah pukul pitu tolu puluh wib ima parhalado sian sektor Kolose. Di pukul 10 wib ima parhalado sian sektor Efesus. 6. Amplop diakonia sosial. Dari minggu Al-Huria tapasahat ma ditiki papungu pelean na paduahon. Itu pangojak konon dohot paborhaton padita HKBP Resort Cimanggis. Diare minggu sadarion patupaut tado ulaon paborhaton amang padita Immanuel Panjaitan MTH na pidda tugas tu HKBP Resort Menteng Lama
dohot paujakon amang padita Adol Tasman Nababan STH nagabe padita HKBP Resort Cimanggis Nai Baru ima na niuluhon ni amang Prices District 28 Deboskap Pandita Nexon si Manjuntak MTH tapatu pamai di kebaktian pukul 10 WIB dung sipul kebaktian pukul 10 WIB patu paut tado acara ramah tama pinangi doma asa madohoti ulauni utusan sektor dohot utusan kategorial naung dipilih sian ganup sektor dohot kategoriali nomor walu ruas Nabaru di hari Minggu sadarion ngagabe ruas Nabaru di Huriata ima keluarga Can Maro Rezeki Nababan Megawati Boru Simanjuntak dohot ianak kon nasida ima Alvaro Mayor Ali Nababan nasida pidasyan GKLI Gereja Kristen Luther Indonesia Banjar Pardemuan Resort Sitabba Pealangge Tapanuli Utara nasida nuaing tinggal di Jalan Raya Bogor RT 06 Sada Mekarsari masuk tu sektor Filipi molomar minggu nasida pinangi domatu nasida sajongyong mauliate mah hudul mahami padidion nabadia di hari Minggu tanggal 1 September 2024 nanaing roon patupaon ni huriata do ulaun padidion nabadia tuakan nanaing mak dohoti saboima didaftarkon marhite sintua sektor nabe tuakan nanaung mendaftar asaroma madohoti perguruan di hari Jumat 30 Agustus 2024 maringanan di aula gereja mulai pukul 10.04 WIB 10 perlombaan penghijauan penataan taman gereja marhite anjuran Kepala Departemen Marturia HKBP perihal gotong royong pembersihan dan penghijauan serta penanaman pohon di lingkungan gereja patuponi HKBP Distrik 20 lalu di Boskapdo perlombaan penghijauan penataan taman gereja dohot hayason di lingkungan gereja patupaon nama penilaian di tanggal 2 1 tanggal 7 September 2024 marado mutusi patupaon ni huriata magotong royong payasun gereja dohot penataan taman na ni dohotan ni tulu halak sian ganup sektor onma parsagina di hari Kamis tanggal 20 sia Agustus 2024 ima sektor Korintus Judea Kanaan Efesus, Galatia, dohot Filipi mulai pukul 10 WIB gotong royong di halaman gereja dohot gedung lantai sada di hari Jumat tanggal 30 Agustus 2024 ima sektor Sion Betania Roma Nazaret dohot Bethlehem Klose mulai pukul 10 WIB gotong royong di gedung gereja lantai 2 pinangi doma persitutuan ni ganup sektor laho mangutus ruas na laho madohoti gotong royongi laos ta usahahon mabuan tanaman na di bagasan pot siala keterbatasan lahan ni gerejata nomor 10 sada torop ni ruas nama dohoti permingguan 10 walu Agustus 2024 godangna 850 halak 12 ruas na marulang tahun ulang tahun kelahiran 45 halak ulang tahun pernikahan pitu keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton
Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sia 125 Agustus. Hatani debatana pasiko penlas nirohamuna tersurat di Psalmen sia pulsada ayat 10. Sai pamahapok kudoibana sarematua jala patarida honokku tuibana hatuaoku. 10 tolu pelayan yuran diakonia sosial huria. Torobna pasahaton pelayan yuran diakonia sosial huria di bagasan mingguan 10 sadakaka godangna 2.600.000 rupiah. 14 pelayan bulanan doho tahunan. Torobna pasahaton pelayan bulanan tahunan di bagasan mingguan 10 sadakaka godangna 2.445.000 rupiah. Maulia tema di pasahat uriata tutsude ruas naung pasahaton pelayan bulanan dohot iuran diakonia sosial 1 bulan Agustus 2024. Tuakana so pasahaton dope taingot ma amang inang makarekoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marahite parhalados sektor tabi 15 keuangan huria. Huria sia juta 46.300 rupiah. Pembangunan 1.522.075 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 8.030.125 rupiah. Jumlah 19.207.500 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asah dihubungi matu para halado radedo hami padenggaton songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tongani huriata sai di pasu-pasu tuhat tama peliani bahen sangap di goarna. Tabige makur ina gracia diudutian nongan penguan ama huria.
Maridema hita los di somata pasahat pelian sada A dohot pelian sada B. Yesus
debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amen. Oras may dasaluhut na. Amang do tamuinang di bagasan las ni roha hitas sadarion, patupahon acara paborhaton naposo ni dibata ima Padita Immanuel Pajaitan rap dohot inang borutobing dohot keluarga nong mangula na sa laot di HKBP Resort Cimanggison mauliate ma disudi pakubasyon na sida jala nunga diujakon nasida na di hari Minggu 10 sada Agustus gabe Padita Resort di Menteng Lama. Jala paujakota ma sadarion Padita Adolf Tasman Nababan do inang boru siregar do keluarga gabe Padita Resort na baru dihita nasa laon mangula di distrik 28 de Boskap Kabit Diakonia murak doroha peluahon ala Pendeta Adolfon banyak kreativitasnya malo mar internet ibana do ketua super user di distrikta ibana musibui pakai PowerPoint do takana singi termasuk Excel. Jadi songon namorak no nia rohaku pengidu Padita Resort lai ala Padita Resort tahe las doroha di sinaroha. Jadi au yakin doa mang do taminang akau laun nadinggan naong pinukane amang Padita Immanuel Pajaitan buido pahebangon doho pahicaton ni Padita Nababan dison. Dia banganda Padita Immanuel Pajaitan sangat guduru niba. Ala songon namaol masuk tu Menteng Lama. Saya martangiang dui benian jala pos roha. Puji Tuhan bui marture sudi. Songon ima baru kilota daksya dirita daksya kita anai sia luar sipata saya dong do sebat-sebat naikos si dalanata anai monodongata debata memodus saluhut nai jumulu do debata pasisihon dia kadalas si bulu sorta ido rasa ada kesaksian di lauta sadarion do mutusima paposor rohata madalani nguluon tatangihon mahatan di dibata natar surat di Efesus onom ayat 10 1 ayat 20 songonom matar surat disi dukon ni iga betugu marohamuna di bagasa Tuhani dohot di bagasan hagogo onna natugui solukon hamu mapahya sijata nasiat debata asa taralo hamu uti-utian ni si polisi aidada marukil hita mangalo mudar dot sibuk aka harajaot do aka barhuaso aka sigonggomi hasiangan nahulomonon aka todi hajahaton nadi gijangi dibaheni jalo hamu mapahya sijata nasiat debata asa tarbahen hamu mangalo diari najahati jala hot jong jong dung di patuduk kamu sasude atong jong jong mahamu marhohoson hasitongan di goting muna akanaung manoluko baju-baju pertahanan ima hati gorani marsi patu mapak munalaho makaring gasob barita nauli pardameyani aku ni sudei nai
Jalo hamu malupu-lupu hapur siaoni. Hai topan hamu do marhiti siani sude subia api ni parjahati. Jakon hamu manang tahuluk haluaon. Dohot podang ni todi ima hata ni debata. Martangi yang mahamu mardongan sadok pangidua dohot elehelek di bagasat todi. Manang sadi hari pe huhud dungo jala jugul toktong tumangyakon saluhut akan abadia. Nangahu pe asa dibuha pamangaku madok sidohonoko laho pabotohon hahomion ni barita nauli mardongan hiras niroha aitu sido disuruh ahu natarration asa marhiras niroha ahu disi maka tahosa songon natama ima sahan amang dohot tamu inang materialistis do Apostol Paulus paingotok kita di perdalanan ningoluta. Didok hata ni demata diturpukta di mingguan. Ia ngolu nata boluson perdalanan ningoluta nata dalanion ima ngolu partok tangan. Hidup dalam peperangan antara hagiot ni debata dot hagiot ni daging, pertentangan atau perlawanan antara kehendak Allah dengan kuasa-kuasa iblis, perjuangan melakukan kebaikan melawan todi nama sigai. Tu dia dohita di Jawa kamang doh tamu inangai disuruh dohita ke anak di debata anak hati uron iko margogo anak hati uron ni sumisihon aka ulaon hahulomon. Unang gabi martabuni hita di hahulomon. Molo tago ari hita aka anak ni debata taulahom mahati uron asa sumisi hahulomon. Molo tago ari do hita aka anak ni debata taulahom malomoni rohani debata unang hagioton ulaon hajahaton sotung dipake sibolisiho anak ni debata masegai nadinggan naong pinauli ni debata. Ada partok tangani amang dohot tamu inang. Asa tu dia dohita jongjong. Molo tago hari dohita aka anak ni debata jongjong mahodi hati goran. Jongjong mahodi hasitongan. Marhohoson haringgason dohot aka podang satu perlengkapan senjata rohani nabui taguarian no sada-sada gudang dohalak mamake hata ni debata lau pasauton hisap-hisapna si bolisi be dipake do hata ni debata lau pasautot tahina na tuani do Yesus marojahan bere kamu mah 3 hari tahe si bolisi mangujuni Tuhan Yesus. Hatani dibatari pakai simbolis. Hatani dibatari pakai simbolis mangujuni Tuhan Yesus. Ujunan na berjolo. Tiki marpuaso Yesus. Molo natutudo ho anak ni debata. Baema. Gabe. Itu tong molo na tutudo ho anak ni debata. Molo anak ni debata itu menurut Alkitab memiliki kuasa apapun bisa dilakukan. Hatan simbolis deh. Aido. Alai rotu hatai
dipakai mah hata ni debata nama ruzahan tu hati gonan tu hasitongan dohot tu hati uron hata he dang manga kita holan sian alai sian hata ni debata jadi adong do halak memakai hata ni debata merhite na mengujuni halak ala yang go halak hati uron ikon hata ni debata sinodangan ni hati uron ido pakai otak adong tolu nani pasahat ni turpuhot tu hita mangalo uti-utian ni si polisi na berjulu didok dia 10 mulubui sudi majo hita majahat dukon ni gabe to guma rohamuna bahasa tang sudi majahan wae atong ihutok kamu majo dukon ni gabe to guma rohamuna di bagasa Tuhani dohot di habas jadi halak hati uron halak naporsia sisian ni Tuhan Yesus ikut togu rohana mangalo uti-utian ni siwolis mangalo siasat iblis ikut togu rohata dan boleh lebek-lebek molo lebek-lebek kita di silo kita habis salah satu contoh unang iri puhamu amang si polisi dia pina rokok manang di tempat-tempat na sadis manang di penjara manang di dia na teranggap seram dan kejam di sisi polis daong di gereja perodo si polisi porsiado manang nanau mang gugunay no hangirok kamu darak patohohu ade carana songot dia hubay majo na met dakku boto naking ngasongon na mulai holan nako ki batu kijang ngasongon na mulai buti patuki-tuki ibu tamu deh sumengulai si tuan ni mak anak-anak torido do anggolau maret deh naking semangat tido anggon ikut terbaik medekun narana to kan semangat to alai holan nako perjamida ama ngelu joho buang natuari daga jamo pak mahodu ngomar salon tu pesta majalo titim maraku muse jam 5 lu jenai huati imeda lu jehia na udah bah agah na saya papudu-pudu mantong ude hatani di batari hita amen nena perjamita ai so wetu si jamita itorna songon ido si polisi mambeta-beta hita saya songon na dihasiati do hita saya songon na disayangi do hita saya songon na disanjung do hita alai pamagohok kita sian hasito songon na disanjung luar biasa alai asa dipapili do hita unak tatangihon hata hasito ima contoh babu eko tegar do hita iko gugu margugu kuat dukoni tugu marohamuna mono dong mabeta hita lari sia kasih tonga katigoran margugu hita jala gugu tai amang daksyat dirita gugu tai dang kekuatan tersadiri gugu tai dang hamalota do tapi starota alai gugu tai didok di turpuhon di bagasan Tuhani. Wama jo dua contoh gogo nina porsia di nguduon mangalo hagogoon ni portibion. Taboto do peristiwa Musa. Siapakah Musa dibanding Firaun? Musa itu seorang Ibrani yang dididik di istana. Mungkin sudah terlatih, tapi itu tidak sebanding dengan kekuatan Firaun. Memiliki senjata, memiliki pasukan, memiliki dewa-dewa, memiliki dukun-dukun, memiliki segala macam nabui bayanon na mangalek sehon bangsa Israel. Tapi
kekuatan Musa itu di mana. Dan di si Musa gugoni ibana maralohon Firaun. Alai di debatano. Itu benar di 2 Musa 14 ayat 14. Jehovah do marporang humokopamu asal ma ohomam. Di mula dong alom inang nagugu, mula dong inang amang alom najago, mula dong dingulut tahun, kompetitor tahun, na memiliki siasat-siasat yang luar biasa. Oh pita martangiang tuhak tahi mamastak doho mamisang isaluhna. Amin. Porsia do hita disi. Ido unang itor jalahi diking mumusena jago. Bitak tulisan hujalahi bitang obat. Yang kedua, bagaimana Daud berhadapan dengan Goliat dari ukuran badan, dari timbangan, dari segala macam apa? Ini Goliat luar biasa. Dari segi apapun tidak mungkin Daud itu menang melawan Goliat. Alaiya dipakai si Daud mangaloh ibana mangasahon Tuhani, mangasahon Tuhani jongjong ibana dia palang uluni si Goliat nabelgai nagugui nabetengi na luar biasa rupak ima guguni na porsia. Amang dot taminang sunggul-sunggul dot dihita di perjalanan ningulut tahun. Babuah dinadok ta alami di perjalanan ningulut ta. Sahirana so margello kita madalani nguluon. Alani gugu ni halak na asing na naing mangotapi ngulut ta. Mangasahot Tuhani jumolo hita. Monak kita. Mangasahot Tuhani pamonangon na hita. Odo gogo dihita amang asa porsea hita. Rapor Tuhani mahita mardalan. Mangasaho gogo ni debata mahita mamulus perdalanan ninguluta. Mangasahon gogo na siya sa tuhatay mahita. Maralohon uti-utian ni sibolisyon. Memang dipaingot kita di Sada Petrus 5 ayat 8. Di Sada Petrus 5 ayat 8 dipaingot kita jaga mahamu jaladungo nama otaot do alomunai ima sibolisi songon babiyat na mangalului sibuduton. Jadi walau bereng do memang animal channel songon ima malona babiyati mula dong kerumunan rusa dideteksi don dia mau nalemah. Olah diboto nalemah dikejar dap dapat dan luar biasa. Songoni do HP sibulisi mau taot alani sotu ngadong kelemahan dihita sotu ngadong dihita na mangasal Tuhan Yesus monang doawin na HP lalu ikut dungo nama taot do sibulisi songo babiat na mangulului sibuduton. Jadi amang do taminang diperkari juga kamu mau tahu dosi polisi di dia manon kesalahanmu bainon. Daku boto neng pilkada dung pilkada meragam mak muncul mak akad calon di provinsi dohot di dia teh bupati wali kota teh. Olah direkomendasi partai nasadaon, paitorrodo mo sa partai nasingi, itor di beberhod do senion, itu kan? Olah di promosion, di leon rekomendasi partai anu wali kota tertentu, itorrodo mo sa alonai, itor ibama daftar dosa ni, nyon, songonima.
mau taot. Dak boto songoni di gereja dah apalagi naik sino di gudang itu teh. Calo pareses tak itor mau taot do dak kasih pareses si hitorin na. Asa bui piliton na tong mana muse songoni do tong. Arong do songoni dak pola rate. Arong do apalagi kau tu sino di gudang ngatok ulunen naing. 100 sere calo pareses sudi manele podok Maria bah ujung nai pamati apina mate honna. Igati nomorna. Mungkira rinungan benang tuhita asa tapadengga gereja ton. Au tangi aku di gereja ton HKBP lam tu majuna. Saya konfiner sentralisasi. Sudah menjual sentralisasi noeng. Gebihira nasoroho tiba sentralisasi. 2 tahun ini baru kit memain sentralisasi waktu kusur betul torba. Saya kira nasuita daiba imatong. Ayo noro HP songoni naroha. Alai keberhasilan bemersitu tu majol manupahi. HP naung makalu jahoni hiraso pasido. Songoni do HP si pata naroha. Jadi noeng nama tahu do si polisi. Dangadong gugut tamang. Dangadong nabui pangasahonota. Mangalo uti-utian ni si polisi. Sogada waso ni Tuhani. Alani do amang do taminang porsia ita. Mangasahot Tuhan itu kita merdalan di perdalanan ningulut tahun. Nah badua hon dangarong bui HP songoni. Misalnya mangasahot Tuhan ini porsia doa honna. Tapi harus kita lengkapi diri kita. Adong da perlengkapan senjata rohani nih karena porsia na di turbuk tahun. Unak tanokon mangasahot Tuhan ini. Margogo mau makarijoi kena alai lasso diulahon hasitongan. Margogo mahita mangulahon ulautan alai dang iulahon hatigoran. Hidup bainna adong detail di pantorang apostol Paulus di turbuk tahun marhohoson hasitongan. Baju pertahanan hatigoran. Sipatu mabaritahu barita nauli perdamaian. Berarti ringkas merdame, ringkas babua barita nauli dohop perdenganan. Unang ringkas babua barita nasudengkan dohop babua perbeda-bedaan. Anggoi mabegaur nih. Ala yang gona porsiahi ikor ringkas marsipatu mabaritahu barita nauli dohop perdamaian. Ada kuboto halak batak adong dona ginoranna ada teh di amai boto dedene amai berpacu dalam melodi majo da si ada oh dadilani aima sian ano pita mangedeon sipa sidingon nina porsea doi dila toni ko dila sisian nama nangajari nama nugu-nugu nama sadahon nama damehon unang madila pamula-mula nama segai nama rusak. Sangat onangi bula-bula inganan ni amang padita Immanuel di Menteng Lama. Anak adong dila pamula-mula dang dila sisean napa denggato dok napa ulihon alai dila pamula-mula dila namar palait gabi sangat neng sursar ibai petisi ibai nahate maaf mula dong disokam huri eduhita molo adok si patakas ota tapatakas unang merhiti gugu dohot tuaso ni diri kebetulan walami on tak kacik do penani halaman ni amang padita Immanuelon masuk tu ada huri mertibakun na walami satu napa roa hau naso ngiri hiet do hita huri on alani dila namar balai do dila pamula-mula
Itonga ni huria iko pasisiota doi. Iko nampolokonota doi. Alai pakiota madina sisian. Nama ngajari hatani debata. Nama maritaho barita nauli. Nama maritaho kasitongan. Nama maritahon hati goran. Nama buat dame asa sonak kita saluhuna. Alanido ikon marpahean hati goran. Marhohoson hasitongan. Marsipatu haringgasom mabarita nauli dohot dame tahulu kaluhaon jala lobu hapor siaon di dia behita. Apapun yang terjadi kita percaya Tuhan itu berkuasa atas kehidupan kita. Jala unak pistol pakai, unak podang pakai, unak klurit pakai, unang apalang pakai, unang bom molotov tak pakai, alai tak pakai mah hatani debata nama mudai, hatani debata nama ngajari, hatani debata nama micang, hatani debata nama nugu-nugu, hatani debata nama paripason, melengkapi, menyempurnakan orang-orang percaya melakukan kebaikan. 2 Timotius 3 ayat 4. Marhuasodo hatani debata lebih tajam dari pedang bermata 2. Di Heber 4 ayat 12. Luar biasa dong mulut aja. Heber 4 ayat 12 disirang podang ni hatani debata do hosa dohot todi. Wah, luar biasa. Hosa dohot todi mulai tarutu ngadong do si raja hosa. Alana perlavoi mana tong tiap hari pokok nama neket ujungnya gabi dok masih raja hosa. Dakotok bah dong risol itu ngadong disingguk para isesod doi ba adong musai profesi na ya deh. Jadi hosa lapatan ada kolak kamatian ini mau mate daw. Anai hata ni debata boy do manirang hosa dohot tadi ring doh tu hudok bola dong dison parlapo manang tukang jagal lo paling rabui mamonggolia teh ibor kuliulina do tanah putih alai yang go hatani di bata boy memisahkan ring doh tu hudok tidak muse hatani di bata boy memisahkan sakap na di roha doh na pinikiran ni roha. Isi boto sakak ni si Daud menuru si Uria tu partok tangan na subuh anggo menuru kacamata ni jolma bah kepercayaan doi bah tugas mulia doi mate si Uria anggo menurut jolma bah na burjudo si Daudon di parripe do istri ini komandan perang nak. Berarti diangkat derajatnya dari istri panglima perang menjadi permaisuri. Anggo menurut zaman ini itu adalah peningkatan status sosial, perlindungan raja yang mulia terhadap panglima perang yang mati di pertempuran. Ima pikiran ni jolma alai sakak ni si Daud lain isi rupa botohoni hatani debata marhiti sinatan Daud kamu mengedungi si Daud ima mono mian hita di hatani debata pikiran ni jolma yang mungkin excellent pikiran ni jolma yang mungkin smart tapi firman Tuhan bisa mencerahkan dan mencerdaskan seseorang bisa memilah mana pikiran yang baik dan sakap naroa di diri ni jolma. Amang dohot tamu ngalani talengkapi madirita bohado hita makanguluhon perlengkapan senjata rohanion totu haburjuon hatani debata ima molo Jakobus madok hadaulaton niroha
Hadaulaton ni rohai marhiti apa? Ibadah kita. Lam ringgas sita martangyang, lam ringgas sita tu pertangyangan, lam ringgas sita tu kapersawarannya kana badia, lam dilehod di batado dihita perlengkapan rohani. Napa tuluhom mahkamang dohot taminang. Madalani ngolu partok tanganon, madalani dohok manaluhon siasat iblison, didok tuhita. Martangi yang mahamu, mardongan eleh-elek, jala dungo, martangi yang jala dungo. Amang do tamina dakuboto buahita di perdalan ningolutta. Dungo do hita martangi yang di manugutna adorak sumulaulaon. Buhado ngolu partang yang ota. Adong do tiki biro pembinanau. Adong do sada padita narasumber ima mantan bishop negi KPS. Kebetulan dia adalah seorang ahli pastoral. Diban-diban masih ada penelitian tentang spiritualitas pendeta. Pendeta majo ala pendeta iba. Isukun ibana masih ada pertanyaan, berapa menitkah saudara berdoa dalam satu hari? Adong hamu na menebak 3 menit mapadita martangiang di bagasa sadari menurut survei ibana. Adong na menebak majoinang. So na martangiang no naik paditaon na. Setelah diakumulasi, dan ada kamu nama coba, ada no bonus yang nama proses. 3 menit, sejam rate, sejam, sadari, lobi, puji Tuhan. Kamu maju menebak, barisan dalam maju. 3 jam ma akabadita martangi yang sadari, sejam, tepuk tangan maju nasi bulaon. Badang arong nama tepuk tangan dak tohoi hinna. Molo menurut tamu neberison 3 jam manak 3 menit padita martangi yang di bagasa sadari menurut tamu. Sajom tong. Sajom. Dang yakin berarti tong matepuk tangan. Kamu na di barisot tebak kamu majo 3 menit unang majo sajo pudokon 3 menit 60 30 menit porsi adu kamu isi porsongon nagugudo niya tepuk tangan majo kamu naibaribaon sadia 25 saira namar lelangi mon ono puluh 40 30 hali 35 ina. Puji Tuhan tibodo pe optimismu habe bahwa pertangi yang dapat dita. Alayau marsak no mabigi survei bana. Rupanya setelah diakumulasi dia dang adong anggua pala 2 menit salah padita martangi yang ibagai sedari. Lu etong berarti lau mangap pedang martangi yang naraku. Itu betul. Menurut survei dia, mudah-mudahan survei dia salah. Husukum anong mau saya survei ni bana. Ala podang ni tordina king hatani di bata. Husukum majuhamu selinai seberibu maju berjulu. Isukun ibana 3 menit maho majaha hatani di bata sadari. Tupadita do survei ni amangi do penaking anok kamu mama jawab pamo ala di pabuai bana do presentasi menurut tamu 3 menit mapadita majahatan di batas sadari kamu 5 menit 5 menit 10 menit tuh torratop kalau menurut tamu 3 menit 30 menit puji Tuhan kalau menang
Mola mang 40 30 berarti molo ruas nih AKBP Cimanggison menurut survei 30 harapan muna padita majahatan di batas sadari belga do pakirim memunai tuha kapadita tepuk tangan maju mang alai survei ni bana tikiba do biro pembinada survei ni Dr. Jaharianson Saragi mantan Evorus GKPS danga dong angwa pala 3 menit majahatan di bata ipat di taki KPS itu ibu mau naik padita KPP narak aku mau se nanaing hudok adong dora songonon adong mau se iban-ibana alibi rak songonon padita majahatan ibeta dang nanaing gabe renungan doh pasor-sor nirohana alai majahatan ibeta asa dong jamita honon natu halak aja dek tu dirina oh bu idora songonin narak. Salah satu contoh doi akamang dohot taminang puasa tahatai nak king podang dihida dak senjata dang pistol dang jabatan dang akka alat-alat canggih alai hatani debatado jala gugutta didok dison martangia sisiani pe diajari Tuhan Yesus do martangia tiki dikit semane dungo mahamu jala martangiang alai suderu sisian nai modot danga dong nadungo cukuplah peristiwa Getsemane sisian di Tuhan Yesus modok ana yang ko sisian di Tuhan Yesus na di Cimanggison di partikiat tanuaingon sudedo odungo amin sudedo osi partangiang amin bosong dalam lambe muse Oddo gugu tung halak namar gogo si partangiangi posi tung halak na margugo si partangyangi bait terahin Tuhan na manaluhon sude pangagoi adong do biar ni roham amang dinguluon ina mau taot do si bulisi inaing mangonggop dohok mangongom perkarijuamu dohok dalan ningulu adong do rake khawatiramu inang alana mau tahu dosi polisi naing mangongom naing mabundut akayana komu do berum asa malua siako gabe dihutod dalan nasotama dang adong gugutta dang adong gelokta alai mangasahon hatani debata dohot di bagasan ngulu pertangyangotta Tuhanna manaluhon sudi pangagoy atong ringgas ita mang martangiang ringgas ita makanguluhon hatani di bata au tiap manugut nung aku praktek konon lebih 15 tahun setiap pagi harus membaca firman Tuhan menuliskannya dan membagikannya kepada orang-orang yang bersedia asadok tiki dihita anggo pala 5 rodi 10 menit martangi yang doh majahatan di bata ai idu gugu dihita jala huhilalado akamang tunggodak pe akka hamaolon tunggodak pe mungkin nahinol sohon tunggodak pe akka mungkin pekerjaan-pekerjaan sulit yang kita hadapi alai tuhatai perjulu mabai sumi siaka bata-bati gabibui dengan mardalan
Sada panidongnya dia kamang do taminang. Nang dihita saluhna margugu mahita asa tok kita martangiang. Tulu na pinodahon ni dok hatan di batas sadarion. Margugu hita di bagasat Tuhani. Tapake si jata rohani nasihat di bata martangiang jala dungo ima bohalta. Mau lihat tema di pakubasion nyamak pedita Immanuel Pajaitan rado inang boru tobing na mangulas sadarion 5 tahun hurang lubi na sida mangula di son gudang akan ataula gudang akan nauli na dinggan dia kapar saurata dok dia ka pengembangan ni huriata tadok mamauliate sudi mahita ruas ni HKBP Cimanggison madok mauliate dohot sian nasalas ni rohata maka muliatehon pakubasyon nasida nasalaon martangyak kita asa margugo ibana mangula-ulaon di HKBP Menteng Lama. Selamat merhobas, selamat melayani mah dia mak padita adol tasman na baban rabdo inang boru siregar nang yana kota pe akan naburjo do Cimanggison ate alana 3 hari kompen 3 hari kegiatan memang Cimanggison memang berbuah manis ya deh. Songom manggisidora akan tonggi akan manis-manis dari son. Itulah Pajaitan ope memang berek kamu masih senyum nih. Senyum manis do. Meninggalhon HKBP Cimanggison. Atong akka perbuin atong gimatong. Buah-buah yang manis sian sida potono muna di huriaton. Bereng matasak ni korama inaking luar biasa. Hati 2 korama luar biasa. Akka parede do Cimanggison. Jonok muse juanda mangalak panggang dosak. Jadi ringgas-ringgas nama iba tu sonate. Selamat melayani mamang. Donok kutuhamu ruas ni HKBP. Do sude perhalaru HKBP Cimanggison. Mari kita bersama-sama membangun HKBP Cimanggis ini agar berkembang lebih maju. Tartugu-tugu sudia karuas ni huria di bagasan las ni roha. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan mau lihat madiasi ni roham. Di loko tuhami hatab berita nauli sadarion. Ai di lehokodo naposom naburjo. Na mga radoti doon na makaringgason ulaw pakubasyon naong pinatupan ni naposom. Padita Immanuel Pajaitan rap dohot inang dohot keluarga hodo madongani manogunogo mangajari ibana mangula akasulaon di huriaon rap dohot parhalado nang dohot akaruas pe kabibui mardala dinggan martaba-taba akan naulina dinggan di huriam HKBP Cimanggison di pakubasyon na sida na selaon. Ali Tuhan, say jalo may gabi uap na hutus dia do pamo pilihan ni naposomon. Di naong mamelehod diri na lobi 5 taon di huriaon. Nang diinganan na baru pe, diinganan pakubasyon na baru. Asi maroham. Ali Tuhan, perguguy maibana, mangula. Mabaritaho barita na uli, pasahatod hame, lehod dila sisian, na manugunugo na mga jari, napasadahod do na pademakon, asa mardame si tutupar sauran ni Huriam, di pakubasyon na baru. Hodo Tuhan marsuru na posong, amanami padita adol tasman na baban rap dohot keluarga. Sadarion ojak konon nami maiba na dison. Porsea dohame marhiti akahatawon dohop marhiti akapamilihonon na boy udutan dohop pahebakun akapakubasyon na selaon asalam martaba-taba Tuhan asalam mening katakapakubasyon di tonga-tonga ni huriaon lehod name do sonang ni roha lehod akaparhalado na burju do ruas na burju na le mga lehon do na mamiliho pikiran padimudimon huriaon asiroham Tuhan
Tisudia karuas ni huriam na rono aing. Siya nakapungu-punguan pe diaka na marholong ni roha. Tu na po somon. Maulehate madiaka ede do pamujion na sida tuho. Jala tabay mapasu-pasu di sudia karuas ni huriam. Tu dia pinasida morhan. Apa katantangan na hinang di perdalanan ni ngoluna. Ale Tuhan. Hatam na uku begi hami. Ima gabe bohal di hami. Asa margugu hami mga sahoko. Asa upake hami akasi jata rohani. Jala tok-tok kami dungo martangyang. Jalo matuhat tangyang nami. Nahusob baho kami tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapara di madeta sa bukwende. Di namarede hitan non tapasama pilihan 2 do pilihan amplop tu diakonia.
hurian itu hata di hamua kamang dohot taminang masuk mahita tu acara paborhaton dohot paujakon padita HKBP Resort Cimanggis perjoloma tapatupa paborhaton marede mahita syabuked de nomor 140 ayat 3 dina marede hita Roma tujolo amang pedita Panjaitan do keluarga marede mahita. Hamu akadongan parhalado doho ruas ni hurian itu hata tongod diare minggu sadarion pabor hatot tama padita Immanuel Panjaitan MTH dohot keluarga sian HKBP Resort Cimanggison tu inganan pangulaon nasida naib baru hobbar tunan yaturhon ni pimpinan HKBP tadok mamauliate siala sudi pakubasyon nasida jala tatang yakoma asa di bata mangaramoti nasida dohot keluarga tu inganan pangunaun nasida naib barui aku nii tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP surat keputusan ketetapan nomor 67 garing PDT garing SK garing 03 garing 2024 Epores Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang dan sebagainya mengingat dan sebagainya memperhatikan dan sebagainya memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Immanuel Panjaitan MTH nomor induk pegawai 1999307 1051219660006 tanggal lahir 5 Desember 1966 jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Cimanggis terhitung mulai 1 April 2024 menjadi Pendeta HKBP Resort Menteng Lama Distrik 8 DKI Jakarta Raya dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya, B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. C. Iuran program pensiun tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan.
Salinan disampaikan kepada terkait, ditetapkan di PH Raja Tarutung pada tanggal 27 Maret 2024. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Bartu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP. Hamu Pandita Immanuel Panjaitan marhiti-hiti goar ni de bata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni Todi Porbadia. Atas goar ni Eporus HKBP. Hupa borhat mahamu. Sian HKBP Resort Cimanggison. Tuinganan pangulaon muna na baru. Pimpinan HKBP. Pasahat tom maulihate Tuhamu. Siala pangulaon doho pakubasya muna di HKBP. Di pasu-pasu tuhat tamahamu sa luhut na. Gabi hasangapon di guarna. Jala taulas ni roha di hurianay. Maulihate manang di inata na mangurupi hamu di sude ulaon muna. Amen martang yang mahita. Ali di bata ama namin na marhabang sa di Banua Gijang. Nunga di pauja ko huruyam di tonga-tonga nami. Jala disuruh hodo akan aposom mako basi huriami. Pujion nami maguarmu. Jala dohonon nami mamauliate ay hodo na paluason na posomon. Marhubas di huriaon. Pasu-pasu jala tupahi mapangulaon na sida. Asa marparbue. Gabi hasa ngapod di guarmo. Jala bahen lasni roha di huriam. Ho mana paborhaton na sidasian HKBP Resort Cimanggison. Tu ulaon na baru ho bantu na niaturhon ni huriam. Dongani. Jala iring-iring mana sida toktong. Pasu-pasu jala pargugui manang keluarga na sida. Hupangi dohame tuho. Marhiti-hiti anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mau lihat mari dihita siya buku de nomor 160 sia ayat 3 Roma amang Pandita na baru. Kadongan diari minggu sadarion ojak kono temma amata Pandita Adolf Tasman Nababan STH gabi Pandita HKBP Resort Cimanggison mardomu tusi tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 66 garing PDT garing SK garing 03 garing 2024 Eporus Ria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PH Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Adolf
Tasman Nababan STH. Nomor induk pegawai 200502805197401. Tanggal lahir 28 Mei 1974. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP bertugas di kantor distrik 28 Deboskap. Terhitung mulai 1 April 2024 menjadi Pendeta HKBP Resort Cimanggis Distrik 28 Deboskap dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. C. Iuran program pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada yang terkait. Ditetapkan di PR Raja Tarutung pada tanggal 27 Maret 2024. Huria Kristen Batak Protestan Porus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Udutusi tabigi majo ulaun ni Pandita Resort pemartu aturan dan peraturan di Huriata di Jahawan ni amang situasi regar. Tabiki ma ulaun ni Pandita Resort membantu aturan peraturan HKBP 2002 amandemen paupaton taringot tu ulaun ni Pandita Resort. Sada manguluhon resort rap dohot parhalado resort. 2. Manguluhon huria sabungan ni resoti rap dohot parhalado partohonan. 3. Manguluhon rapot resort rapot parhalado resort dohot akar rapot nama rumang tirket resort. 4. Mamikirin nasa narikot na tau panguluhon dohot paheheon huria dohot parahado na di resoti. 5. Maniroi huria na masuk tu resoti laho manggohi tanggung jawabna. 6. Patuluson haputusan sinode godang, rapot majelis pekerja sinode, sinode distrik, rapot majelis pekerja distrik, dohot rapot resort. 7. Mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot harta ni huria na masuk tu resoti. 8. Patupa evaluasi dohot mangaleon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resort tu rapor resort dohot preses. Hamu Pandita Adolf Tasman Nababan nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan ni ipurus sa KBP taringot tu penampatan muna di huriaon suaksong ni aturan ni huria taringot tu ulaon ni Pandita Resort atong namanukum maahu nuaing di hamu di julo niya kadongan na pungudison do di julo ni tu hata Jesus Kristus Raja jalana puna huriai na olo do hamu ojak konon gabi Pandita HKBP Resort Cimanggison jalana olo do hamu mamilihot dirimu na mga raduti akka ulaw ni hobartu aturan peraturan HKBP naung binigi mo na molosong ni rohamu na dok hamuma na olo doaw say didongani asinirohani de batama ahu
Marhiti-hiti goarni debata ama, anak dohot toddi porbadia, atas goarni eporus HKBP, hupa ojak mahamo, padita Adolf Tasman Nababan, gabe padita HKBP Resort Cimanggison, sai didongane mahamu mangulahon ulaone, asa marsangap goarni debata, marhite-hite pakobasyon muna. Didongane jala di pargugui Tuhan tama ng keluarga. Amen. Hamu akadongan parhalado dohot ruas ni huriatta hurian ni Tuhan Yesus Kristus nadi resoton. Jakok kamuma Padita Adolf Tasman Nababan, gabe padita HKBP Resort Cimanggison, di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai. Tangiakon, jala urupi hamu manasida, dohot keluarga nasida, asa menjadi ulaun nasida di resoton. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami napuna huriai. Mau liate marohanami jala pujion nami maguarmu. Aidang di pasobuho huriami somar parmahan. Sai di pabakit todo akana posom na burjo. Naolo surwamu mamaritahon hatam. Nunga di paujako. Padita Adolf Tasman Nababan, gabe padita HKBP Resort Cimanggison, pargugui, jala parbisuhi manasida, asa polit di baritahon hatami, lehon hahipason, hato guodo tiras ni roha, mangaradoti ulaon di resorton, asa marpargue, pargugui mainanami doho keluarga nasida, manupahi ulaon ni naposomon hupangi dohami marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ared demahita. Sahat mahita ima namandok hata parjolo mai pinasahat tu padita Adolf Tasman Nababan STH hata patujolo sian padita nadio jakon.
Horas madihita saluhuna. Oma perkenalan sian hami tuhamunak kadamang dok dainang saluhna ruas ni HKBP sa Resort Cimanggis do takka tamu undangan keluarga ni amang Padita Panjaitan alai parjulo majo hupasahat tu anak kon nami Hiskia lahu patadaw dirina. Shalom Mamang Inang. Perkenalkan, nama saya Hiskia Septuagesi Nababan, anak Amang Pendeta Nababan, anak kedua. Mohon bantuan dan dukungannya atas pelayanan Bapa dan Mama di sini. Sekian dari saya. Shalom. Horas matu hita amang inang dohot sude hita napungu dison. Parjolo mandok mulai ate do hita Tuhan debata par holong ni rohai nama ngalehon tu hita salhutna na hadir di son di bagasan hai pason molate ma di amang preses nami naung mangojoko kami di ingananon gabe Padita Resort molate manang di amang sekdis amang bendahara perangkat distrik na hadir di tempaton di Ulaun Sadarion. Suang songoni mana tu amang inang Padita naro di bagasan Sadarion di acara pangojakon nami di HKBP Cimanggis. Suang songoni manang tu dongaku dongan punguan inagrasia naro rap doh tami beribadah di ingananon laho acara pangojakon nami anon nang tohula kamu da inang rap mahitanon di acara ramatama suang songoni manang tu dongan nami na rosian HKBP 5 na rap manaro kami di ingananon ala di huria HKBP 5 dohami marhuria na salelengon suang songoni manang tu keluarga nami na rosian Tangerang na rap dohotami di ibadah di Sadarion nang di dongan nami keluarga nami sian HKBP sian Serpong amang pendeta amang situa Edison Nababan kakak Borus Dolok Saribu nang tu inong simatuaku ima inang nyonya Purba Borus Sitohang inang Sihardame suang songoni manang keluarga amang Nababan nasian HKBP Cibinong naro rap dohotami dison nang amang sintua Nababan sian HKBP Depok 2 rap dohot inang borus tumorang molate ma disude akka dongan nami naro dia rap dohotami mendongani hami 4 borhatok rotuson laho acara pangojakonon. Song-song ini matu akka ruas ni huria HKBP Cimanggis amang inang rap dohot parhalado di ingananon dohot angginami amang Padita Tapu Bolon di son omahami keluarga Padita Adoptasman Nababan mangido hami amang inang asa tangnya kok kamu hami asa boy hami mangula di ingananon gabe ula-ula namet-met gabe tahasangapon di gorni di bata ima jo pangidoan nami tuhamu amang inang songoni mahata sian hami molate godang ma horas ma dihita salhutna ya hupatadahom ma zolo amang inang au Padita Adoptasman Nababan inang Boru Siregar Guarna Friska Rusliana Boru Siregar molo inokku Boru Situmorang simatokku Boru Sinaga jadi sian opak na tua-tua nami holasada nama-nama ngolu ima inang simatokku Boru dang boy ro ala sailungud dope rohana baru bulan Desemberi dope mabalu dang tertenggol hon nazabu nazari dang boy ro rap dohot tami dua may anak ko dihami sada Boru Guarna Nogita Yasmin Nababan alai oddope minggon baru masuk kuliah di
Universitas 11 Maret Solo dang boirap dohot kita jala ibotona ima hiskia Septuagesima nababan kalas sia kalas 3 SMP di HKBP ya di SMP ya di ka limo memahami na pidasian kantor distrik jala mauliate mak hupasahat tami parjolo tu sude ruas dohot parhalado ni HKBP Cimanggis nong mazakon hami rap mahita laho makobasi dohot pauliuli parsaurata di tonga-tonga ni huriat ta HKBP Cimanggis dohot kota Depok songon pagaranna moliate mana hupasahat tu sude akka namakka holongi hami sian parjolo keluarga besar distrik 20 de Boskap amang preses nami sebagai pimpinan nami di distrik rap dohot inang preses rap dohot itadison songonima amang dangro amang kabit koinonia ngarobe amang disodo amang padita ligat sibolon dohot inang songonima nang tu amang sekretaris distrik songonima nang tu amang bendahara distrik songonima nang tu amang ketua Pokja Diakonia distrik amang situasi murakhir songonima nang pengurus PPD narap dohot tita dison dohot punguan paduan suara Gracia HKBP distrik 20 de Boskap songonima secara khusus upasahat tu moliat itu tantiku inang nyonya pendeta Purba Borulu Banggaul tantiku sahutanami preses HKBP Deli Serdang losongonima tu paraku amang padita Masrul Bane dohot inang songonima nang tu sude ruas ni huria HKBP limo naro madongani hami songonima nang tu sude keluarga nong diguare nak kaningani amang situa edison nababan sian Serpong songonima nang amang situa Pajaitan inang Borumanik sian Tangerang amang bang nami nababan sa Cibinong para nami situa nababan inang Borustung orang sian Depok 2 songonima nang ibotokku situa F boru nababan sian Cilodong unang pagadzaku sude manokwa karete muliate madi padongan yang muna dihami rak mahitan nom mangujungnya carot sa turamah tama naparpudi selamat melayani madi abang nami abang Padita Immanuel Pajaitan dohot kakak nami rap dohot yana kota di HKBP Menteng Lama di pargugui ma abang anda makubasi di san pasti suasana berbeda lam tu kota ningom ma berarti lah semakin indah dono senyum ni abangun na menaklukkan segala hati untuk tunduk kepada firman Tuhan amin songonima partina dasyak kami horas madihita saluhna Muliate tu amang Padita Adolf Tasman nuaing marhata tadi ngima sian Padita na pinaborhat amang Padita Immanuel Pajaitan MTH rap dohot inang pinasaha ma partikian mau lihat emah di kesempatan non di pasatu hami ima dina di patupa di sadarion ima acara paborhato kami sian huriaon alani ima surat keputusan dohot manang penugasan siap pipinata ima tu pangulone baru di HKBP Menteng Lama adorang so huduti hami hatanami pinasa majo tuyan akon nami di son dohon inata soripada teson ya ben mana jadi terima kasih buat Amang Inang yang telah mendukung kami selama 5 tahun ini dan doakan kami di Menteng Lama agar kami sehat-sehat selalu dan itu dari kata saya. Terima kasih.
Jumulo pasahat mulyate tu Yesus Kristus Allah di bohita marpungu di bagasan tikion. Dison on mahami sian keluarga ima ala neng pasaton hata kami partadingan ala pindah nama kami sian HKBP Cimangison tu HKBP Menteng Lama. Di nunga dong 5 tahun kami di HKBP Cimangison. Pasti elas do rohanami di Huriaon saleleng kami di son marsaor dohot aka amanginang na hita mangula di Huriat tahun. Songon inang kami pasti di saleleng kami mangula di HKBP Cimangison pasti adong hahurangan nami. Jadi mapon hamu mahami amang inang dohot tanya kok kamu mahami asa sehat-sehat jala say lam tu dengan nama kami di HKBP Menteng Lama. Saya horas-horas mahami naborhat songoninang na huting holok kami di son saya horas-horas ma sude amang inang na adong di HKBP Cimangison. Mulyate mak. Nahu hormati kami amang pareses distrik 20 de Boskap Padita Nexon Simbajutak Master Teologi dohot diaka dongaku satu honor Padita alai dihamu amang inang denggam maniam patadon nami ate kete patadisodo hadir apala abaku kadung dohot itu ku kadu Padita jong mah hamuna dua abang dot itu ditinggal muna omma hami tubuni damang dot dainang na Padita. Jadi adong tolunai nasobui hadir dot na disiborong-borong dohot na disidi kalang alani akaulaun omma na paling gateng ma na di ujungan na teh Padita satahi maruli Pajaitan ima na mangula di distrik Walu Jakarta DKI Jakarta jalan apa dua hol omana cantik-cantik berupa Pajaitan Padita yokan bae berupa Pajaitan Master Teologi ima na mangula di HKBP Selipi DKI Jakarta mulia tema di kehadiran itoku do abaku ngabui hudul lamu iya baru na hormati kami dihamu akadongan parladu HKBP Cimanggis akan burjudo aka parladu nanti na gateng-gateng ido saya mengalir do sianau manang siana sida tu au ate omma amang mulia tema hormati kami dohot dia kadongan nasian distrik dongan di majelis pekerja sinodi distrik ala dohot do kami sebagai anggota MPSD ima di amang Siregar Sekdis amang Gultum naro di bagasan Tikion menghadiri di na paborhat tondo na mangujakon ima di bagasan Sadarion dohot nang di dongan Padita na diujakon Sadarion Padita Alur Tasman na baban dohot inata suribadah dot yanakot do keluarga sudita ya do dihamu nawalongi hami ima di aka si solhot isetai oh iyalah omatong tabuni meladong di labung ni bainata tur di omatong kunci keberhasilan namaon ate di keluarga na mangudurhon di bagas Sadarion
adong na Rosian Pakabaru, adong na Rosian Baima Pakabaru do na siya Jakartaon, ima nama dohoti di bagasan ulawan paborhaton do mangujako dohot na hualong hami adong dison siya nakaruas na siya menteng lama jong coba hamu na ketepatan dison naro ido omatong parmenteng nama omatong ate tampil beda do ate ido mau liate mamang di kadiran muna do na dia ka inganan nasi amang situ meang di belakang ate do inata di belakang burjuna sida menghadiri lapatan na di bagasan udah saya lumobi na huwa holongi hami subuhi hamu amanami do inanami baik di tonga-tonga di punguan parede ama ina do sude hamu aka ruas ni huria baik remaja na poso nang dia ka tim multimedia dohot nang tim musik ni gereja onate masai bangga do hami satu tikion dinalau tok kita mar persauran kebanggaan niba amang inang mulai mamuka 5 tahun lebih hami mangula takas do diduku kamu do hami makubasi raphita sudiate jala mulai ate maditu hatta sahatu sedarion toktong do di bagasalas ni roha kita boy kita di naloman nukul-nukuli manang ahape di tonga-tonga ni aka gulmit ni huriaon odo sada kebanggaan di dia sendiri songon na dipercaya hok kamu na manguluhon huriaon nate luar biasa jala memang sada kebanggaan di hami jala si ingoton nate di hami songon padita hami na mangula di hurian itu hatta alay amang inang anggo si hol namin yan liling niya ng hami di son ate so tunga do pikiran muna bah torminar do buhi ni paditay ala na pitor tu Jakarta imana to ay nakpe di son buhi ni bape buhi di Jakarta do tong ido ka jadi nang apalay amang alay sada na rialas rohan nami sa liling mangula di son betul-betul di hilala rohan nami do songo dia ma panukul-kuli muna dia ka ulam pakawisan huria jala bui do di hilala rohamunai satu tikion mau liate ma di damang do di dainang di naposo na madukung hami songo dia ma burjumuna na toktong na raphita songo nima di dok rohaku pasti lobi siani dukung omuna ma tu padita tane baru padita na baban tepuk tangan maju hita jala memang aruk rohaku padita ton ba dung di sonanon lam tutibo na mai mana dan tutibo ang hot doi yang go tibo ni daging iya te nang pola dia tu aka pelayanan na masa di tonga-tonga ni riao nate ido maksud tu ate ido na hudok kontui dang apala dia margo ma padita iya te pos rohamuna padita anggon akan na burjuro ngahui lalao nate olo molo tardia bui do kon mar maseri kita tua awate molo tar songona dia di huriau na dua nate ido tadena ita sa tohonan jadi mau liate ma amang ate inang saluhut di burjuni rohamuna burjuni denggani lagumuna dakkolan hata-hata yate selama hami di son sehat-sehat lo hami jala memang takas ditangnya kok kamu do hami gabi songo dio berdalan nate paku basuni huria jadi salinai mau liate gudang mah jala udutusi dirajumi hami mah dirajumi hami do songo jol mahami pangula dang nasi kopa manginang pasti adong no nahurang nate manang na di parekel ni bape disenyum ni bape ulu dulu salah senyum pe hira namang lesengin do kamu mungkin daung ate alai ba dia kana hurang lubi paku basion nami amanginang ba masih ajua kita mang tangya ko kamu mahami ate apalagi nama kubas di meteng lama molido amang preses nakiningan songo na siru hatai anggo songo wida do mol hubereng buhi ni parmenteng lama wah ay pitor songo nadong do ipagasa pikirnya mah ini ada mutiara yang ada di tempat itu ada mutiara mau matong naneng si buah itu mutiara mungkin sahat do tutu berlian nate
Ayo tong. Jadi tangyaku kamu mamang inang. Arup roha ala jonok do menteng lama rohamu ate. Rohamu tu si parsaora kita di bagasan ngolu parto dioni ate. Jadi sadinai moliate ma amang do inang. Memang hai ucoba do sen pigari boy do wado cara asa songona lungun na tangis sau. Memang dang buyeu memang ido. Ale anggo di bagasa rohani bayi wana mata he bah burjunai apa he aka na di Cimanggison akata boy do hita Malaka satu tikion di beberapa program do dia tulus do sude sahat tu sadari onate alani pinuji matuhata saya maham sude lam tu hicat nama saluhun aka paku beseni huriaon nang di pasu-pasu tu hatta ma sude aka ngulu muda nang di keluarga boti mah hata maulate nami tu hamu sude amanami do ina nami borhak mahami ari rebuan non pukul 11 senjabu dinas laos disima perpudi hami mangingani hutamunaon Cimanggis sade borhak mahami tu hutan nami na di huta alanu ngadi paima parmenteng lama ayo ngadi si mengubili na ikon nama borhat di mana jadi songoni mate hata nami tu hamu ama nami do ina nami horos madi ta salutna Mulia tema di Amang Panjaitan, selamat menjadi warga Jakarta. Jala di Menteng. Noeng tabegi majomse hata sambutan sahala nama wakili ruas pinangidoma Amang M Nainggolan pinasama partikian. Salam. Napinarsangapan amang paresas nami paditanek son sumanjuntak. Doh rebongan natin amang. Songoni amang pandita naro siyan bagabar nakin sa silipi inak pandita. Aw markaneng golo do inang tante. Tantek kudo baru pajaitan. Nang songoni parhalado nami sa luhuna. Songoni ma di keluarga besar amang nanang mantan pandita resok nami ate amang pandita i Panjaitan do rebongan songoni amang pandita resok nami pandita ate nababan do tinang ate songoni nang rebongan sude maruas ni huria HKWP Cimanggis sonari amang inang tuhamuna ruas ni HKWP Cimanggis molo pe mewakili sar ruas izin dia pihataku nong hatat tamayate molo hurang lubian non di parhosor bema di rohana di tangyakon asa tangyang na tangyakta tuamang naborhat do tuamang naro di patulus tuan ate di pelayanan jadi di amang padita i Panjaitan anggosar rohanami amang lungo do rohanami tinggal namang alai HKWP Cimanggis huria nataat do pimpinan membuat keputusan yaitu dilaksanakan dan buya ala roha amangate ala kita berorganisasi jadi pangulon nyamang di huriaon selama 5 tahun banyak positifnya anggo haurangan ni amang nok pala hudok ko nate may catatamangi ala na jelas molo selama 5 tahun cukup damai do huriaon antar jemaat bisa marsaur amang jadi molate mari pangulaon ni amang ate jadi nakiku bege ido kamang pareses agak mau lumasuk tusan na tumentang lama itu tantangan amang ate molo hita na suka tantangan sesuatu yang kurang baik akan menjadi baik nantinya itu menjadi suatu prestasi amang ate posorak amang selama hita 5 tahun au pribadi jolmanya stabil emosi jadi ya mungkin amang sudah lebih inilah senior ada amang au umur 40 dia memang amang lebih berpengalaman
Alai boido mulai di Menteng Lama ba asa adong atau strategi ni amang baju di petahom atong ate. Ai beda sama-sama orang Batak, alai di san orang Batak, orang berpendidikan tinggi, jolma namora, nagogo, beda dotong ate. Mulai di son jolma. Nah itu. Jadi berhasil manonamang siya ate. Dua nami siyan HKBP ruas ni amang di HKBP Cimanggison. Ima borha mamang di bagasan goreng itu ate. Berhasil. Songonima di amang nami padita rasok nami na baru. Padita na baban. Nang songoni inang boro sedegar nang songonya nakon dua. Jadi amang nganakin ngahucako kami hamu ate. Mahucako kami ruas ria hamu nakin di saat diojakon namang pada pareses. Jadi memang naung dingga kena persawaran yamang pada teresot nalama amang pajahitan lam dengkan waktu julano namat ati amang dah. Jadi macam-macam dua so namang biasa mak si gudang roha ya kan. Alai mulu dami amang mat dakon manang na sapa amang satu persatu. Ayat dua son hola disapa paditain no padaresoti. Di sapa padita resot tahu nakin. Hari kalau disapa biasa dong kan. Alai ima amang ruason menempatkan akapad di tahun lebih tinggi do amang. Jadi artinya mulai disapa iba tung lasir roha. Song ini maka ruason. Dungi unang mari berbaik kamu amang ruasi. Iba mari bar mulai tu atarna gogoi. Kan. Jadi sensitif amang, sensitif. Malu-malu amang teh. Jadi asa dengkan ahai parsorani huriai. Jadi yang adong beperbolatan semua cair. Denggam sude huriai tujulanon. Dipimpin amang pada resot na baru ate. Sehat mahamu mangula-ula son amang. Denggam mardalan manang na bertumbuh imannya karuasi di HKBP Resot Cimanggison. Mulu pagajak tu bamang doa mate. Jadi songoni ma naboy hupasata hujako kami mahu amang. Mangula di huriaon. Jadi songoni pe hatak cepek manang ganjang hatakku mewakili sarruas hurang lobi tapah husur masuk na hudok kangi dorata tatangnya ma amat tanah borhat padita Immanuel Panjaitan dohot keluarga songoni naro padita amang pandita Adolf Nababan dohot keluarga horas-horas mangula sukses mangula di Menteng Lama temang sukses mangula di HKBP Resot Cimanggis. Utima, horas mate saluna. Mulyate di amang Nenggolan noaing pinasaha ma na mewakili parhaladu jala diuduti ma di apalatikyon asa mempersingkat waktu pesaton cindramata pinasaha ma tu amang situa M Tobing dohon amang situa O Manulang. Salam. Selamat hari Minggu madita saluna. Marsanga maguar ni tuhata jong hami di sosonari ima di parmingguon paborhaton doho pajakonon na manguluhon huriaton alani hai makatai dia mang pareses na warmati hami dohot amaina nami padita tarlumobi amang padita Panjaitan do amang padita Adolf Tasman nang dia manami inanami dongan perhalado HKBP Cimanggison. Molope sede selop pagadong dua selop paubi molo aupe nama katahon sudi mahita taruli jadi dihamu amang padita nunganak kining hubagi hami SK dohot pangulau di huriat tahun HKBP Cimanggis sarupa do HKBP na bulani hurang lebih 5 tahun mahita marsaor di HKBP Cimanggison. Songon ni dok ni amang nak kining masa tikus do. Sude program ni huria HKBP Cimanggison merdele do dinggen. Jala hami pe parhalado masalas do rohanami. Masalabo do rohanami. Selama amang padita Panjaitan di son manguluhok kami dia ka pakubasion, dia ka sermon, dia ka namasa di huriaton. Sede si ingoton nami siya namang padita labo ni rohanaima dang adong hatania mangon nagabe si olomon alay songo jabita nakiningan
kesabaran yang paling utama. Jadi molotungi pe amang, saya siturun nami doi. Molo hita jolma mungkin adong do temperamen. Alai sada siturun do sian amang padita, molo di luar amang buruk kudo. Labok ni rohami, sabar ni rohami, tangyakom ma anggia bunyan tarulah kami di HKBP Cimanggison. Molo pe boroha amang tu HKBP Menteng na baru. Masalah soro nami huberek kami na kining amanami do ina nami permenteng lama nung ngaraw majakon. Jadi sangat bangga do kami. Molo pe pida hita sian HKBP Cimanggis tu HKBP Menteng lama. Song ni do ni hata tiada gading yang tang retak. Molo pe selama 5 tahun non hurang lebih ke pernulon nami baik pakataion baik pabayanan doho akasikap molo na berkenal di roh yang buru nang keluarga 10 jari-jari pasapul saya si majujung mangido mapa mi Tuhamu mapok kamu sarohamu asa hami pe las rohanami pawor hatto namang doho inang tu HKBP na baru. Jadi molo pak ketaringo pak kubasiodo masai borak do anggorohanian naing 2 periode alai nang pesongoni haputusan ni pimpinat tado natai huton songon hata nama dok napura tano-tano ina rangging masih ranggongan molo amang pe di Menteng lama hami di Cimanggis totong ma todita masih gonggongan mau lihat ya ma jadi songoni ma di amang padita nami na baru padita amang ado Tasman na baban do inang bersirigar nang ianakon suang-songoni uduran ni keluarga naro tu HKBP Cimanggison hami siapar halai dua mang maddo selama mengulama di HKBP tahun anggia matu hatta memasu-masu hita saluhu di pakuwa solas ni roha arsa ni roha aha penamasa di tongan ni huriaon songoni mahata syak kami mauliate marsang matu hatta amin. Langsung ma diuduti ma pasaton Cendramata. Roma mang tu soda si humisi naon. Doa kadong apar halaya dura rak mai tesona teh kamang. Hai maju hati akabang padita lumobi dia mang nababan hadua petu amang sini kau Kristian jadi songonima songon haputusan ni sermota tung nahami penueng pasahaton saguhati doho Cendramata tapuji matuhatta anak pangkat amang sia Jawa Barat gabe per KTP DKI Monas akamas nama disi tangyang nami sian atas nama ruas do sude parhalado nadong di HKBP Cimanggis anggia matong diramoti jala di parbisu hitu hatta amang doho inang songsong ni nang anak kota di HKBP Menteng lama nang hami pesa luhut na ruas na tininggal homona di HKBP Resort Cimanggis tuhatta rajani huriema namang aramoti hita ganu mersadasada jadi di sona mang na doho di acara parmingguata sadario doho nasodohot na di hari mingguido anggo sagu hatio di parminggu pukul 7.30 jam 10 doho pukul 10.07 tabana muse songon nong tatotopon songon tanda kasih sian atas nama HKBP Cimanggis didok na dua-dua godang si butong-butong otik sipir ni todi
Otik sosadia pe na pinasaha ni ruas ni HKBP Cimanggis tu amang padita doho inang. Tuhat tarajani huriai matong anggona manggohi pasu-pasuna. Jadi hupasatai matu amang las marohamu nama jalo. Tu amang do pasahatu menang tu inang. Oh, langsung mah na dulu maniobat eh. Pegang semua. Jadi itu hati amang dah. Tiko menggeringir bulung nai rata-rata tu dia pia mata pendeta Immanuel Panjaitan Master Teologi pas perharaton hatani tu hatta totong ma rajani huriai anggona manggohi pasu-pasuna. Jadi horas mama. Mulia tema kebetulan Rapdot rombongan sian distrik Naking na mewakili Pokja Nadong di distrik Rapdot do ita ima ketua Pokja diakoni amang Simorakir situasi Simorakir nuaing pinasaha ma partikian tunasida pasaton bandok hata. Horas madihita salhunna. Na hormati kami amang pareses suaksongoni amang inak padita nami salut namu dengan perhalado ni HKBP Cimanggis tarlumobi na holongi kami amang dainang ruas ni HKBP Cimanggis suaksongoni anakon nami na poso salina rokotu salutna salom horas selamat hari Minggu. Pinuji ma tuhatah ala denggat dombar dalan lota sadarion dina paperhaton do paujakon sada uluan ni huria hita di bagasan sadarion. Jadi tu amang padita Immanuel Panjaitan selamat bertugas ma di tempat baru mulhu bereng do amang ngari tomu parmenteng lama HP amang nama dokon lebih cepat lebih baik. Apa kon hari Rabu rupiah amang ate. Alasi hol nasi dah do amang itu amang. Itu benar dijemput amak tuson. Jadi norokot tu amang di ulautan asalilingon do distrik sehari salah conok kudo tu amang responnya amang tu kaulon distrik begitu cepat. Jadi maluhu bereng sada ulau nyamang nama cewek denggat do di Cimanggison. Sada rohan nyamang do tak perhala do nang ruas sehingga akau ulau di distrik pe begitu cepat do ditanggapi amang jaka ulan-ulan. Jadi amang dapola gajak kutua hatak kutua amang margogo mamang jala songo jamita sinakina nih hati urun hatorangan hagogon ima di patorang amang di mentang lama haduan asalam tudengganna huriata HKBP lam tumajuna songon amang paresesta amang pendeta adoptas manababan au terus terang do saksi honokku do amangon kami sebagai pengurus Pokja diakoni distrik 28 de Boskap maca gudang mabain aka panerio di kami nang aka pengurupot di aka kepengurusan jadi amangon las marohamun aka dongan parhadadu di Cimanggis amangon
sada berkonoku high tech doa mangun, high teknologi. Jaka penggunaan yaka aplikasi sosongan yaka peralatan amangon cukup lihai. Bahkan menservis-servis barang pun amangon jagodo. Jadi sada salah cono muda do adong sada padita uluan na multi talent di hamuna. Jadi itu terus hatau terus tohoro na hurok kodang margabu sa audisi. Mar servis TV memang boy do. Saya betul. Jadi itu amang. Jadi di hamu amang padita Adolf margogo mamang ate. Margogo mamang anggo rohani banian terus mahita bekerja sama di distrik 28 de Boskap. Tong mama mengajari kami dia siapa jadi akunnya 7 lanon tiroi hamu amang asal tu denggana distrik 28 de Boskap. Asal marsari ngarat tong distrik 28 de Boskap menangis haduan paresesna ate. Itu. Jadi ima atakku tu hamu amang pedita Adolf. Jadi sedongan ima tu hatta mamang uluan huriat tahun jala sadama hamu dohot akka parhaladota sadama hamu songon akka ruasta. Jadi songon hatana situ tu amadon rokut kita salu nah tarlumu tu hamu dua amang sasak ni solo mena satu batian nunga saat amang padita na dua di parborhat dohot diojakon sa maita salu na tu panggabian satu parhorasan. Songon ni masak kami molate. Molate mad tu amang situa sanggam simorakir tohodo didok nasida macai ahli teknologi do anggo amang padita tahun jala salah satu ketua super user di distrikon. Jadi posdoroha anggo di Cimanggisonan non di resort lamda sipmat tong setoran sentralisasi ganuk minggu karena langsung do dia diulo namangi imarah ate sadana positif di Cimanggison. Noaing masuk maita tu acara parpudi ima bimbingan sian preses amang preses langsung sekaligus manon ditutup. Horas maita salu na dakpola gajang medohonon selamat melayani ma dia mang padita Immanuel Panjaitan nahupaburatami sa distrik 20 de Boskap mangula di HKBP Resort Menteng Lama. Ala dakta paborhat do pia bang sa distrik marhite konven alani di konven di bulan September tanggal 9 di Citra Indah Jonggol otak kami maabang jelasan ido paborhaton nabi abang tu HKBP Menteng Lama donok do rahasia maksaotik takku paborhat kami bulan nasal po bangon betak naso jadi diujakon indaro nabi ate alai martangyang do hame tulus sude denggam marture ala dipakulingi de batado marhite to de probadia sude ruas do parhalado tarlumobe mak praises jima sidonon nami tu abang anda abang Pandita Naburju nalabok roha jala selalu senyum di akabaku basion. Selamat melayani dia mak Pandita Adolf Tasman Nababan rabdo inang jala aladang adong do pegat ini nasida di tongos kantor pusat pelaksana tugas untuk Kabit Diakunia alalos distrik Hordo penasida ubang ido molotong huju hami benon piga hali nasida dia kaulota di distrik domo tu fungsi diakonia ba lasmarwane Cimanggis ate. Jadi bah unakulan na tu distrik kamun na non tu mak padito nala gudang ulon nasida di distrik Jalanas Roha model pengembangan ni diakoni nasional kita kerjasama dengan UKI untuk kursus untuk anak-anak dan juga untuk pengembangan kapasitasnya kepelayan kerjasama tuh rumah sakit bui dengan bahkan dengan paket diakonia rumah sakit apa warna sentra medika lupa warna soalnya kegiatan nasing jadi luar biasa. Tujuh mah HKBP nalam tu majuna tujuh luar nyari lam tu denggana natuari hami rapo preses Rabu sampai Jumat luar biasa
masuk iba tu kantor pusat, Macauli, Jalatabu, masuk tu kompleki. Kalilik kita tu seminar si Poholon, ngadi tata sedemikian rupa. Mololau hamu tu bona pasugit, 3 situs HKBP menurut saya harus kita kunjungi. Kantor pusat, seminar si Poholon, dan juga Jitun Silangit. Di Jitun Silangit, adong na posobulong tatongos desi, duku patorak sude. Studi banding dulu aku amang ke situ katanya. Studi banding gimana opatari, iba buah sudah ada farming integrated dengan nasing, luar biasa. Jadi ima HKBP Nata Parsita, mudah-mudahan ini terus kita lanjutkan. Nabar pudi mah hele-hele mamu akamang tentang sentralisasi keuangan HKBP adalah pintu gerbang untuk memasuki HKBP lebih baik. Aladang adong bepangiburu di Padita. Nah saya lawan Padita di tempat tu di Huriana Mokmok, Mokmok Malajona. Di tempat tu di Huriana Marniang, Marniang Malajona. Ujung nadong ma Padita na Mokmok, adong Padita, ujung na masih to bisa mahita terus. Jadi betul dengan sentralisasi ini, rapo Padita hame ngata bobe. Biasanya olah ropar Jakarta ina. Abang, akang, songonima kadongan nai hutai. Alai sonari ada equality, kesetaraan, semua kita menikmati bersama-sama. Jadi rak pemajuan mahita na di desa, na di kota, na di transisi, nang na terpinggirkan, semuanya menjadi rumah tangga satu keluarga kita HKBP ini. Itu nata tuju dengan sentralisasi. Anggota ringot tuaka maju kemajuan yang kedua. Kota adalah menjadi basis. Alani sudah mahita memeleo dirita, potensita, gogota, dia na boy bainota pemajuan kuriata tujuan nyari. Enga gudak kita na tertading dia kapelayanan doh pakubasyon. Baik tu pembinaan warga dot kehadiran ni HKBP di tonga-tonga ni masyarakat. Songani majepet ni hata nami horas madihita saluhudna. Tatutuk maparminggota marede hita sabukwede nomor 127 ayat 6 75 aka dongan padita. Jongjong maita saluhudna. Tapasama pilihat tatu di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroran ni salahut selehot leon na dinggado nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat ami masyan na nilehon mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jano may gabi uap na hutus di jolom. Masuk-masuk may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihan pati bulhon harajon mo. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madong mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nileon tuniru di pamataku osado untuku kiro di salut antaku
Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmo, sai Roma harajaonno, sai saon malomo ni roham di Banu Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sedarion hanguluan siapa hari, si sama dosa nami songon panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami tu gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Aiho dona puna harajaon dohon agugon rodi masangapon Jalohamu mapasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodem. Amin. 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 Horas meta salukna julu mara amang padita na borhat do padita na baru tajalang ma nasida. Buah-buah bina satu panitia uduk ni ulauta. Sambil merende hita permusik nami kita salam amang pendeta yang lama dan selamat datang untuk pendeta yang baru. Rap dohon inang.